ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Psst! Umayka! Adda papananta! Sadino ti papananta, Tata Badong? Ania, Tata Badongen? Uncle-ko met a. Uncle? Sika? Uncle-ko? Wen, agkabagian dagiti nagannakmo ken siak. Ah, isu met la gayam nga agkarkarupata. Umayka, ta mapanta agpuros iti bunga ti mulak a mangga. Adda mulam a mangga? Ammom ti umuli? Una, ket no dayta ti paglaingak, kaslaak bakes nga umuli. Isu met la gayam nga agru-rupaka payen a bakes a. Talaga ngarud nga agkarkarupata no kasta. Mapantan. Ken manipud ita, Uncle-en ti iyawagmo kaniak. Wen? Wen, Uncle. Ay, bisitaenta met daytoy bangkag a Kuarog tapno ammota no ania ti nasken nga imula. Isu ngarud nga immaytan, Uncle. Ay, panagmamanggan. Sigurado nga adu ti maburasta a bungat mangga. Uncle, mabalin kadi a mangburasak iti isagutko iti balasang nga ar-armek? Tapno inton kanenna, kasla metten kiniddayannak. Una. Ngem ania't ar-aramiden ni Pari Badong iti ayan ti puon ti mangga a mulak? Ha? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay. Agal-alada met iti bunga ti mangga, Uncle. Ay, pare! Immanggak dayta! Apay nga agal-alakayo? Ania ngay, Tata Badong? Bumaba kadin ditoy puon ti mangga, ha? Ay, saan! Ditaka laeng, ta ibusentayo daytoy bunga ti mulak a mangga. Nangngegmo, pare, mulak a mangga. Na, kaano a nagbalin a mulam daytoy? Ket no naglawag a mulak daytoy? Nagkuna kenka, ket no mulak daytoy, pare. Ita ta nagbunga, ibagam a mulam. Ay, saanak nga agbibigbig, pare. Talaga a mulak daytoy. Ay, addan sa maipabarangay no kastoy, a. Ay, padasem a, pare. Ta ipapuliska met. Na. Kunam siguro, diak kaya nga aramiden. Ay, agdinnanogta laengen no ipilitmo. Ay, ket wen a. Sige, dinnanogan no isu ti kayatmo. Oh, ba! Ba! Na. Immuna met nga naglisi diay danogmo, pare. Apay nga naglisi? Ay, daytoy kugtarko man ta imposible a malisiam. Oops! Ha? Saan nga immabot diay kugtarmo, pare? Nagabbabanto met ngamin dagiti sakam. Na. Ay, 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 naglastogkan. Ay, bumabaka ditan, ta agawidtan. Adu metten daytoy napurosta a bunga ti mangga. Na. Bumabaak ngaruden, Uncle. Yay. Wen! Bye-bye, pare. Agawidkami. Uncle, inibus metten da Tata Badong ti bunga ti mulam a mangga. Bulong met la nagbati nga agpayso. Imbag met, ta saanda pay nga inibus pati bulongna. Apay nga ipilpilit ni Tata Badong a mulana daytoy a mangga? Diak man ammo. Di la mabain. Adda aya met immulmulana. Ken no bassitka pay idi ket immulak daytoy a mangga. Ken adda gayam kaanakan ni Tata Badong? Awan. Adda aya met kabagianna daydiay. Awan ti mayat nga agbalin a kabagianna. Ay, kasano ngayen, Uncle? Ania ti aramidenta? Awan met napurosta a bunga ti mangga. Ay, saan a bale. Ta adda mulak a santol. Isunto ti purosenta amin a bungana, a. Sige. Siakto ti umuli, Uncle. Ita laeng a naammuak nga uncle-mo gayam ni Tata Badong. Uray siak ngarud, Chief. Ita la met a naammuak dayta. Talaga kadi nga uncle-mo? Saan met ti ammok. Inayabannak, ket kinunana nga uncle ti awagko kenkuana. Sabagay, adda met bassit pagkarkarupaanyo. Ngem masdaawak. Ita ta kasapulannak ni Tata Badong, kunana a kaanakannak. Ket sika man. Saan ngaminen a makauli ni Tata Badong ta lakayen. Imbaga kaniak, ta pudno nga uncle-ko ni Uncle Enteng. Awan met duadua iti dayta, ta talaga nga agkarkarupakayo. Ket wen met ngamin. Pati pay udionto pay agpadpada. Agatkili-kilikayo. Ha? Ibagam pay laeng met. No nga adda balasang a makangngeg, dika babain. Ay, wen ania? Ibabainnak met unayen. Kaano pay a nagbalin a mula ni Pari Badong dayta a mangga nga immulam manon a tawen ti napalabas? Ipapilitna met. Ay, nabaybayagen dita bangkagmo dayta a puon ti mangga. Ita ta nagbunga, Bigbigenna metten a kukuana. Dina met ngarud bigbigen idi awan pay bungana. Ay, managtagikua daydiay a kumparem. Saan a nasayaat ti ugalina. Saan a bali. Ta adda pay met diay puon ti santol. Inton agbunga, burasenmi ken ni Kuarog amin a bungana. Rumbeng laeng. Tapno marammananta man met dagiti immulmulam idiay bangkag. Nagaget ngamin ni Badongko nga agmula-mula, Mare. Isu nga ita, apitenna metten a dagiti immulmulanna. Wen a, ta nagdinamag ditoy barangaytayo a binuras met kano ni Badongmo dagiti amin a bunga ti mangga ni Kapitan. Ania a mangga ni Kapitan? Mangga ni Badongko daydiay. Isu ita ti question. Asino a talaga ti akinmangga? Ni Kapitan wenno ni Badongmo? Ay, awan ti mangbigbigbig iti mula ni Badongko, Mari Kuanang. Ta uray siak, lumabanak met no kasta ti ar-aramidenda. Saanka a mabuteng ken ni Kapitan? Aha, apay koma a kabutengko ngay ni Kapitan? No kunak a mula ni Badongko, talaga a mulana. Uray aglalabankami! Kasta aya, Mare? Ania ngay ti ar-aramidenyo nga aguliteg? Mangankayon a. Manganta kano, Uncle. He? Kasano a makapanganak ket awan met diay paboritok a sili? Antay, ayan ngay ti siliyo? Saan a makapangan ni Uncle no awan sili. Ay, naibus ti sili. Ay. Naibus kano, Uncle. Aya, ay, inka mangpuros iti sili idiay likud ti balay, Kuarog. Adda ngata bunganan? Ket no nabayagen a saanak a napan nagal-ala. Innak ngarud agpuros. Basta saanmo a kutkutien daytoy sidak, Uncle. Wen kadi. Sige, Badong. Agalaka ti bunga ti mulam a sili. Punnuam dayta supot. Nagmayat ti agpuros. Nay, Tata Badong! Ha? Ania ti ar-aramidem ditoy likud ti balay da Uncle-ko? Ay, saanka nga umasasideg, Kuarog? Siliak dayta, madam. Sili ni Uncle-ko dagita. Nagkuna kenka? Ket no mulak dagitoy a sili. Kasano a mulam? Ket ditoy likud ti balay da Uncle-ko ti ayanna. Dita ipapilida. Kitaem a, daytoy a linia, isu ti nagbendengan iti dagami. Kukuak dita a banda, kukua met ni Uncle-mo ditoy a banda. Kitaem daytoy nagtubuan dagiti sili a, ditoy ayanko. Sapay pinurosmon sa met amin, ay. Ay, ket talaga a purosek amin a. Mulak ngarud ti purosek. Awan met ti imbatimo a pagsili ni Uncle-ko. Apay koma nga ibatiak ngay? Talaga nga alaek aminen a, ta silik ngarud. Ay, ay, adda itan ni Kuarog. Sigurado nga adda awitna a sili. Uncle, awan naalak a sili. Apay nga awan ngay? Ay, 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 ay. Nasangpetak met idiay likud ti balayyo ni Tata Badong nga agpurpuros iti sili. Ay, sus! Isu manen. Silina kano met amin dagidiay naimula idiay. Isu nga innalana amin. Ay, aglablabesen dayta kumparek a. Uray nangibati la koma met iti maysa wenno bugbugtong a bunga ti sili. Awan imbatina. Kukuana kano amin. Ultimo bulongna. Nagadun dayta innalam a sili, Badong. Wen, saantan a gumatang pay iti sili. Uray karemkemem amin dagitan. Nangalaam ngay kadagita, ket awan met ammok nga immulam a sili. Idi magmagnaak dita likud ti balay, adda nakitak a sili. Adu ti bungana. Isu a pinurosko aminen a. Mula ni Kapitan dagita a sili. Ay, dika man. Mulana aya met? Ket no malagipko idi a nakitak ni Kapitan nga agmulmula iti sili dita a banda. Ahe, agrasonka pay laeng. Basta mulak dagitoy a sili. Nalpas ti tungtungan. Agar-aramidka manen iti saan a nasayaat, Badong. Ay, basta agtalnaka man, Tuyang. Inton mapanka makiistoria dita kaarruba, ibagam a mulak dagitoy a sili. Wait! Imbag met no biningayannaka ni Ka Badong iti bunga ti mangga a napanyo pinuros dita bangkag ni Kapitan. Saan pay, Kagawad. Apay a saan? Palumenna kano pay. Kayatmo a sawen, agingga ita, saan pay a naluom? Saan pay siguro a, ta dinak pay met inikkan a pulos. Apay, saanka a makadlaw? Makadlaw iti ania, Kagawad? Luklukuennakan sa metten ni Ka Badong. Saan met iti panagkunak. Ay, saankan a sumursurot kenkuana. Ket no kunana met ngamin nga uncle-ko. Uncle-mo? Uncle-mo ni Ka Badong? Isu met ti imbagana. Uncle-to pay ti kayatna nga iyawagko kenkuana. Ita laeng a naammoak nga agkabagiankayo gayam. Adda met bassit pagkarkarupaanmi, Kagawad. Aya? Apay, dimo madlaw? Agpadpadakami a rupat bakes. Pasensiak pay laeng daydiay a Pari Badong. Ngem sobra metten ti ar-aramidenna. Tagikuaenna met aminen. Ay, kalma laeng, Enteng. Kalma. Ay, ania pay ngay manen ti tagikuaenna a bunga ti mulam? Huston ti pinurosna a bunga ti silik idiay likud ti balay. Diak mapasensiaen no agpuros pay iti sabali. Nay, paypayapayannaka ni Tata Badong. Ayanna? Daydiay, aw. Adda iti sangoanan ti tersina ni Kagawad Kuanang. Ay, aniaman ngatan ti ibaga ni uncle-ko? Saanmo met kano nga uncle ni Tata Badong? Apay ket a saan, ket isu met ti imbagana. Saan ngarud kano. Awan met kano ti nagkabkabagianyo. Apay ngay ngarud a medio agkarkarupakami? Ay, daytan ti diak ammo. Anakan, inay a bangga, ta adda manen papananta. Sadino, uncle? Dita bangkag. Bangkagmo, uncle? Bangkag ni Pari Enteng. Ket no napanta dita idi, idi nagalata iti bunga ti mangga. Nay, malagipmo pay met gayam. Kasano koma a malipatak? Ket agingga ita, dinak pay inikkan iti bingayko iti pinurosta a bunga ti mangga. Apay, saanda kadi pay a nalom, uncle? Ay, saanta a pagsaritaan dayta. Apay a saan ngay, ket dinak met inikkan. Dakes a pagsaritaanta. Isu a saanta a pagsaritaan. Kasta kadi. Kaanakan. Intan, adda manen ipaulik kenka. Ania ngay ti ipaulim kaniak? Santol. Ha? Nakitam diay kaabay diay mangga nga inulim idiay. Santol daydiay, ket mabalinen a purosen dagiti nagdadakkel a bungana. Pauliannak manen, uncle. Ket wen a, ket naglaingka nga umuli. Kasla bakesko naman. Dinakto met laeng ibingayan. Saan, diakon kayat ti umuli. Kaanakanka pay, dimo ket kayat ti umuli. Uray pay kaanakannak. No kaanakannak, apay ngay ngarud a dinak imbingayan iti mangga? Ibabawik ngaruden ti panagkabagianta. No kasta met laeng a sadutka. Uray ibabawim a. Saanakon a sumurot pay kenka. Ala, ala. Siak la ngaruden ti mapan agpuros iti santol. Saannakon nga aw-awagan iti uncle. Mapankami kano agpuros iti santol ni uncle-ko. Ha? Ay, inkayon a, Chief. Itay pay a napan nagpuros ni Tata Badong. Ha? Napan manen nagpuros? Ket wen, inun-unaannakayo manen a. Apay ngay a mapan nagpuros? Ket saanna met a mula daydiay. Agbibigbig ngarud ni Tata Badong. Ay, innak ayaban ni uncle-ko. Mapankamin, amangan no ibusen manen ni Tata Badong dagiti bunga ti santol ni uncle-ko. Kabaelak met gayam ti umuli a. Addakon ditoy ngato ti santol. Agpurosak nga agpuros. Purosek amin a. Tapno awan mabati ken ni Pari Enteng. Ne, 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 ne. Ina, nagalis ditoy a banda. Nasken nga agkapetak a nalaing. Ha, matuktukkol ditoy. Nagkapetak a sanga kay matidagagan! Ah! Darasem, uncle, amangan no ibusen ni Tata Badong amin a bunga ti mulam a santol. Ibusenna, kunam. Ay, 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 ay. Ni met Tata Badong daydiay agpaparayat. Ay, inta makitaen. Ay, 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 ay. Ania ti napasamak kenka, Tata Badong? Ay, sus. Ay, natindagan ita po ti santol, Warang. Ay, basolmo daytoy, pare. Ha? Basolmo. Naa. Apay manen a basolko ngay? Ay, basolmo, a. Ta mulam gayam daytoy a santol a nakatinnagak. Naa. Ay, ay, ay. Awan a talagat babainmo, a. Kayatmo ta ipapuliska. Siak payen ti pabasolem ita ta natinnagka. Adayko ti sigedko. Natungkolsan, kaanakan. Ay, nagsakit, natukkolsan gapu iti pannakatinnagko. Dinak man aw-awagan iti kaanakan, Tata Badong. Ta saannak a kaanakan. Ania? Wen, pudno nga adda bassit pagkarkarupaanta, ngem saanta nga agkabagian. Ngem saannak a tultuladen, Wayne. Agmulaka met no kayatmo nga adda apitem, barok. Ay na, Tata Badong, dakes ngamin ti kasta a galad. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Buclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.